bahai tong bai to lok kam da tui pheka ta eksa taja phara phati video nai tong nai khajani takuk tai buguk jong belai no kotor party mung party khorok sa tibrasa takuk tokha bosong ni wansa bosong ni buri bai gap laika sorry tasmai tong laika aboni video footage chini thani sok pai kha nai tong gi dongor tiba sorry toxic tibrasa youtube channel Hingga video saya sigang lila ni muya hakatui pas bosor ka kajak man takbung ya ku busa butui bai hamari no replay dikna fafa hingga ang waisa purugel soni video nama jaga I am petap hamari tam hini comment khai kan rok nai dino mokol bai oi toxic tibrasa I love you ani boyfriend gore hingga ang nong bai se kaisa khamo in video ro mar pur haisi hingga to lokun am tu negative tawan suk dia basu siklai buji khane aun bagi sengra thungta ki jamisa so hingga to lok tong main kok sasiwanu tibrasa selabai wansa burini A to Z unglai mani video ang tui fekanong buskang otini hai no hai but ang youtube ri maya aboni link video ni link ang description box eba comment box ri nai aja ka habui norok nai manai to lok tibrasa selabai wansa burini video nai maya gulo norok chaja khangke ba tini takuk tibrasa Iron Man Superman norok ki good job rok hinai appreciate kharita hai diba comment no hingga si bo motivate ngoi te wanju burino suprak video phunung na ble hai diba